Колумб лудмаш эйн усталу чувалакам палемдэнь. Поэзи конкурса новласа этапша Колумб лумеш йочадэнь самрак лаклан республикасы книга гудышты эртэнь. Тушка йочасадыш кош да школы, что тунэмшы дэнь колледжышты шинчимашым погышу идарвезы влак погынэнят. Нунан мастарлыкыштэм профессионал жюри аклэнь. Колумб лумеш книга гудыгыч кондымы сюжетам унчаштэм лына. Валентин Колумб, йоча пайрэмжы. Чапла кечем тырлы сэмэн, пайрэмла эрэ айдэмэ, а ёчан кан пайрэмам вашлиэс сентябэ эрдэнэ. Модышам ачит кондо, он чекет, а вид шэндэ, та чекечем и да мондо, май тунэмшы улам эндэ. Богдан Тымбаршев Мари Салнымут да тӱвырадык шӱмаҥын кушшо эрге. Тидлан тудым ешыште туныктат. Эвелина акаж дене кажне ийын Колумб лудмашыште вийыштым тергат. Падыраш фольклор ансамблын участникше изи годсе калык ончылно выступатлаш тунемеш. Богдан, тый тиде конкурсышто икымше гана участвоватленат мо? Кокымше гана уже. Мый тиде почеламутым тунемынам авадын и акадын. Куштолго ли? Куштолго или. А ты калык ончылно выступатлаш от божол? Он божол. Мылам келша кошташ изи падырашышке. А почеламутым тунемаш тоже йӧратет? То йӧратем. А почеламут лудаш йӧратышыже тени Колумб лудмашын оласе конкурсыш ятырынак погоненыт. Латкандаш йоча сад да латкок школ гыч кутлы ныл йоча. Конкурсышто визыт гыч латкандаш ий марте йоча-влак участвоватленыт. Нуным ий год дене акленыт. Кок вере, кок пӧлемышке йоча-влакым лудмо конкурсым пален улна. Тиде шым ий марте йоча садыш кошо йоча-влак. Кандаша гычын луияш марте коклаште, латикыт гычын латныл ияшла коклаште, латвист гычын латкандаш ияшла коклаште, да кугурак еҥ-влак коклаштат номинаций лийыныт. Мари Салнымутышто Валентин Колумбын лӱмжӧ икен тӱҥверым айла. Тудын Салнымутшо гыч шуко муро возалтын. Геннадий Григорьев Валентин Колумбын почеламутшылан семым возен, сылным мурым шочыктен. Колумбын ятыр произведенийжым эстон, фин, венгр, украин, белорус, татар, коми, чуваш да моло йылмылашке кусареныт. Оласе конкурсышто поэт-новаторын ятыр почеламутшо марла рушла йоҥгалтын. Мый мландым мучко ошкедем, мый мутым илыш верч кучем. Мый луымшо школышто тунемам, мый икымшо тышто линам, мый тунемынам шошо муро, мыланем пеш келшен, мый школ деч вара пеш книгам йӧрат, лудымам. Лудаш йӧратет? Да. Мы идти до конкурса, что довольствуем туланам. Кечи ёлжим шуялтен, пеше кочим вончалеш, моим будешь алтен, почму к наш ончалеш, сто то парня ден лажган, мюкш омартан пералта, мюкш лакчунеш тад башкен, шерем полташ. Ятыр ий ончыч уста поэт Валентин Колумбын возымо сылнымут короналажы таче йочан ойлымыж дене эшеат чот шергакым налеш. Маша Мамаева витлекумшо номеран изи патыр йочасадыш коштеш. Тиде конкурслан аваж дене пырля кокымшо гана ямдылалтын. Ӱмаште икымше верш лекмо ыле. Морг районышко миен коштмов, кокымшо этапышке, но тушто изишак логалын огыл. Мо сеҥыш лекташ, а тыге келша марла эре туни кутырена. Йоча садыштат, воспитатель дене эре марла кутырат чӱчкыдын. Ялыште коча куваным эре тоже марла кутырена. Конкурс мом пошаш шонеда? Конкурс лӱддымылыкым кораҥдат йочан. Мый ончыч пидач ложылтна ыле. Да и ушакылан полша. Кумлы и утла эртаралчы сылнымут конкурсышто Валентин Колумбын почеламутшы да тудын сылнымутшылан возымо муро-влак йоҥгалтыныт. Тыгак конкурсант-влак Валентин Христофорович нерген вес авторын произведенийжым лудыныт. Йочасадыш коштшо икшывым воспитатель-влак кыртмен ямдыленыт. Нунын радамыште Кристина Апусова.
Майте да конкурслане талзон, чиджам талтона с почела мотом беда, что подкачала на книга, что он чин и Валентин Колумбан, и Лыш Нергенджи тоже Павла Линна. Тида мимена на Кристина Дене и камш конкурс, но мина Кристина Дене шунина, что мина еще участвовала штюмална. Еще шамышем Марии Делмам Мондашокол, шке Мари Калакан традицижем Мондашокол, чтобы мина выказать молодежь мимена современной, шила пала, чтобы Руш Елма, Анжа Ишиманен, а Мари Елма тага как котша. Возаш кюлеш чела нерген да чаплан, пытартыш мут еҥ шӱмыш витымеш. Лач тыге возен коден уста серызе, кусарыше критик, журналист Валентин Колумб. Тачысе кечын поэт-новаторын лӱмжо Морко районышто Волоксола школ, Йошкар-Олаште республикысе самырык-влакын книгагудышт нумалеш, Рӱдылаште пытартыш индешийым илыме пӧртыштыжӧ мемориал оҥам почыныт. Игыч ийыш эртарыме сылнымут конкурсат тиде кугу лӱмым мондаш огеш пу, а мӧҥгешла ты уста поэтын почеламутшым самырык тукымы шара. Урлашке ончал, ончал шолаш, кушкеш ты злана, Йошкар-Ола. Олаш ты илыш, пурен шолаш, уремыш ты калык, пеледыш ашаш. Кутланал участник гыч колышым еҥ сеҥыш радамыш логалын. Нун ончыкыжым шке виештым республик кӱкшытышты тергаш тӱҥалыт. Таҥасымаш 9 июньышто Морко районысо Чавайнур ялыште эрташ тӱҥалеш.